Itu tadi nangka ditiru contoh tuladan dari paku. Dan kini simakkan pulo yung laku parangai dek bindalu sipai cilako buruk laku. Baabana sosok bindalu tu. Tak kalau bamulai inggo menempe di kulit daun, duduk di ujung-ujung rantiang jaso di buruang membawanya. Eloklah baso batang limau, rang bata dua di bonanya, dijamu diagih makan, tamalam di bari lapia. Dek lamo lambek menumpang, mulai berpucuk salai daun. Kian hari bertambah rimbun, urek menjelo-jelo juo kini melilik mengulampai. Dek lama idik menompang, nyo barantiang badahan rampak, badaun bebungo kambang, batang gampa urek mencakam kalah lapang kadek sialek. Kini limau tinggal jenamo, ujuknya nyatu labindalu, sumpah mengumamnya tangguangkan. Jauhkan sipai nambah itu nak, gadanglah dosa mudaratnya. Nan sehendaknya, awak buliah orang tak rugi. Jangan kalamak di awak surang, jadi buruak tu mana monyo licik kata orang subarang. Dia hagi hati bertandak jantuang nan ba ulando minta tanah buruak laku jahit perangai aka ciluah busuak pangana penjajah penyasut darah. Baringek para pujangga, jangan ciptakan kebahagiaan di atas derita orang lain. Bapak Taminang mengatakan pula, lama di awak katuju di orang, raso di bawah nanya, pareso di bawah turun, manyawa usah mengaruhi. Santano budi lata singi na alam sampi langkah tetumbuak rumi betenggang bakalaka badan di sisiah orang banyak. Dangala pantun rang saisuat. Dek ribui rabah lapadi dicupak datuak tumangguang. Kalau hidup indak berbudi duduk tagak kumari cangguang. Nak dua pantun sairiang. Babelok babilin-bilin dicapu padi ketabi. Dek elok orang tak ingin, dek baso orang nanggari. Kutumbuah bain dua samang na. Tenggang amanah kebinaso pitaruah di paliaro martabat dijunjung tinggi. Tunjukkan jasu budibaya. Semantang orang lebih cayo, awak kuli disangkoto ke baa kalatia ujung jari ange atadah dari cangkia. Nyampang anak hidup di rantau, agak-agak di kampung orang, bumi dipijak usah lambang lawi ditampuah jan baria. Bayi adaiknya carusinan, isi cupaknya nanta tagak, tiru ragian nanta kambang. Kok bakato di bawah-bawah, manyawa di lilia, usah pengiah penggisia kecik maiku tiak jantan. Lanyato si pontong tak bajari cincin nameh baparagokan, orang lah mati kalaparan rimah besapu kailaman pantangkan bana tu nak kanduang. Membunyikan TV jo radio usah sahabi-habi puta, tenggang sabalah menyualah. Antah anaknya baru lalu, taga dua orang sedang dama mati na sama ibu. Semantang awak nanya onda, agai orang jalan kaki, kanai potong indak membawa anak, nan bedo kabui di bulakak. Jo Arif anak menyawa, paham di batin menampuangkan, sinanlah talago ilmu, ayah janiah sayaknya landai, tampek baranang akabudi. Dek sabab karena itu, sungguh-sungguh anak berguru, arih meliek nan tersirek, memandang jomato batin, baco isyarat dari alam. Itu anjuran dalam syara'na. Tuhan bana memerintahkan, ikra, baco, kata Allah. Di samping membaco nan tatuli banamo ayat Qur'aniyah, baco pulo alam nangko banamo ayat kauniyah. Allah menuntut bakai kita berguru ke alam nan takambang. Afala ta'qilun, afala tubsirun, afala ta'lamun, afala tatafakkarun. Apakah kamu tidak pikirkan ya ulil albab? Itu tanya Allah. Ketahuilah, walau bindalu dan bakaji, buluh bambu jo batang anau atau kiambang sarato paku tibarau jo bio bindalu di simak pulo, sadonyo suri jutuladan. Kau nak kanduang badan di ayah, lah panjang curai paparan bajelo kisah tapasia mengaji rasya alam. Tapi ba'awa kata bamulai,
ayah bukalah cadak pandaina. Buto di dalam pengetahuan, rabun ditantang pengalaman. Mako ibarat si buto meresik gajah, nan takaca baru ikuanyo, alun tua sabatang panjang.